ceol draíochta de chuid Paddy Fahey le cloisteáil le linn Aifreann a shochraide i Séipéal an Chroí Ró-Naofa i gCill Chonaill inniu. Bhí daoine tagtha ó chuile chearn den tír le comhbhrón a dhéanamh le Anne agus le John Joe, bean agus mac an chumadóra cáiliúil a bhí 102 bliain d'aois. Is fear lách ciúin a bhí ann a choinnigh leis ag obair go dtí i mbliana i ndáiríre agus an ceol a d'fhág sé ina dhiaidh, tá an-bród orainn thart timpeall an cheantair mar gheall ar an bród, an ceol álainn draíochtmhar a d'fhág sé ina dhiaidh, ceol speisialta. Chum Paddy Fahey os cionn 100 píosa ceoil agus bhí sé cumasach chomh maith ag casadh na fidile. Bhí rud eicínt speisialta faoina chuid ceoil, rud eicínt nach raibh ag mórán duine. Dhéarfadh m'athair go raibh sé ar nós bheith ag éisteacht leis na síógaí, bheith ag casadh leis nó ag éisteacht leis, cos ní chloisfeá taobh thiar de pháipéar nuachta é ach bhí sé chomh binn agus chomh, chomh, chomh deas réidh ina chuid ceoil. Bhí sé cúthalach mar cheoltóir ach tá go leor den domhan siúlta agamsa agus cloisfidh tú ceol Fahey chuile áit ag ceoltóirí ar fud an domhain agus b'in an oidhreacht atá agus a mbeidh fágtha ag Paddy Fahey. Bronnadh gradam Cumadóir na Bliana TG4 ar Paddy Fahey sa mbliain 2001. Ar ndóigh, tá laoch ar lár, duine iontach, ceann de na ceoltóirí, cumadóirí ceoil is fearr a chuala mise riamh. Ar a mbealach chuig an reilig, theastaigh ó roinnt ceoltóirí cuid de phíosaí ceoil Phaddy a chasadh taobh amuigh dá theach. Cuireadh Paddy Fahey ina dhiaidh sin i reilig Chill Liatháin.